Buenos días, estamos en la cápsula de la salud en Rhino Perfect Clinic con el doctor Joel Cruz Hernández, su servidor. Hoy les vamos a hablar de lo que es el ronquido, médicamente conocido como apnea del sueño. Generalmente son episodios en que el paciente durante el transcurso de la noche no puede conciliar el sueño porque tiene periodos de apnea de segundos, y esto genera que el paciente durante el día pues no esté a gusto, no rinda igual, tanto en lo académico, en lo profesional e inclusive en lo sexual. Son pacientes que a veces se quedan dormidos en el trabajo, en la escuela, en el carro, generando accidentes porque no pueden dormir. Entonces hay que hacerles un estudio completo, incluyendo una polisomnografía para ver dónde está el problema obstructivo, tomografía nasal y una revisión y exploración clínica detallada, como en el caso que van a ver ustedes que hoy se operó de Hugo Sánchez. Él es un paciente que tenía una apnea crónica, el paciente se quedaba dormido en el carro, en el trabajo, ya no soportaba más, inclusive quien lo trajo fue su esposa porque los ronquidos eran severos. Entonces vimos el problema donde estaba, vimos que el tabique estaba chueco, la válvula estaba colapsada y aparte tenía un colapso del paladar blando. Entonces durante el procedimiento quirúrgico que se pudo hacer aquí en Rhino Perfect Clinic fue a través de radiofrecuencia corregir la valvulopalastoplastía, corregir el tabique a través de una cetoplastía, corregir las válvulas y aparte aprovechamos para proyectar la punta y entonces corregimos tanto lo funcional como estético. Como pueden ver, este fue un procedimiento rápido, sencillo, en 30 a 40 minutos el paciente se va sin riesgo alguno y solventando su problema. Como siempre, están en las mejores manos en Rhino Perfect Clinic. Buen día.